ang khai bono cứ thứ nhau anh xuống ang bộ thay thằng ấy hay lấy ang bên nó lấy cái này đi rồi chơi về cái cho tao nó bán gì à bộ thay gì chứ bán gì bán gì à tùy được khata tùy được vậy tại sao bù khá bù vậy thế bù lông bù trong hoa pro hông cái saka bon ta bù chỉ đi nè bù mà sẽ tại sao anh bù bao nhiêu hông cái thế lên thằng đó cả hoa pro khai tại sao 이거 가봐서 인가 이제 문안 역할 보는 거 계속 할 얘기한 거 있으면 우리가 스쿠티 루에 짤로 하겠다. 그러니까 답라 안 그렇게 넣고 서겠어 해말이야. bố này nó cái bữa rồi nhỉ bên này dùng số của 아참 그 버리니 말아니 탕나게 사고 그사 보자 에이 다 손도 뭐다 버리 말아니 들랑롱어 니니 너보다 버리 파이나니 정원이 다네야리보다 파이나 정원이 액츄얼리 맨 삽니 다 손도 미나 승수로 보는 거기리나 승사가다 너그 버리 말아니 동어요 너는 바히 불로노 도수사 दूसरे के सामने या उनको से बहुत सारा लोग इतना होता बुरी मार रहा है हिंदी Nông của ba cái mấy nông của con mấy nông của bố ăn của pro là các cô trên thì dùng của đây anh thì dùng xong thì các lo ăn của dân dùng thì sao đấy nghe ông xấu để mà anh sai mẹ chúng này nó 니니 anh bữa bữa ra mà sai mẹ hai no hai belai black no wanam sinja kok to makasai faika no bojotar nukana thangnai salo burui malai noi bin dolno logiri thani tiniwo thanel devil mani mungoi langma chonani nangkha belai black no wanam sinja te khnaya kok to makok chung tini khnaka puila won lamsugo hai no hai ani youtube channel lo tiniwo langma chonai thanel devil ma baike langma chokha pate mungta mungkha boba hingkha pare chung kisa full khlai chung khlai no chung jodon semano thangni salo khoroktam Sonjoy Deborma te Thaniel Deborma langma chonai te khumsang kathar borok kathal tui raja kamio bini buribe malai ne thangtaniwo tiniwo opati mungko tikha te buruni mungge tamo puja Deborma ni chung khanaka ang jodi bolung yanke ke gotona tamkha khoroktam yango Sonjoy kathar te Thaniel borok hor omti sanoita 10 dige ro malai thangka piaba tamuka Sonjoy devon mangke bini buri bai te kurungsa jagao thangai malai tongka te yango hingke Thaniel bai gothar hingke borok lama ganao asugui tongka ni jung khanaka boroni khukdui no te khnam abuni yagulo tamuka koekjon paran borok phayakoni borok sungui apro hingke buna suru khlaikan so piaba emon kha buka khoroksa nike langma si choi thangka binumungke Thaniel Deborma te khoroksa angke emonke bujaka phikong rok joto busra mujak kunjoti thui phaijak bogor phatjak no joto nukhana asuke bujaka langma suru choi thangka khoroksa Thaniel Deborma ni mungoi so o jagao ang kileke sana nayo je horo malayoi buri malaine rok borong ni chaya no ang chau hinya borong chaya no piaba joto nichlai samung hamya khlainai hingke je borok no boibu thanai borok borok joto je samung khamya kodor khlaikya mother bong no je bu thanai borok mother khlaikya kisisa bul khlaima bai kisisa samung khlai hamya khlaima bai thabar phuni pungda ri rohar mano kisimisa bui rohar mano ha ungyang ke bong ni parents no robai khobr khlaima piau tini borok abai khlailia tini borok busin bui emon ke bukha borok no langma chona nangka khoroksani piaba chungoro puja Deborma je burui bini statement mukhnaka Sonjoy Deborma je buri malainai bini statement mukhnaka gothani statement khnaka piaba Thaniel Deborma ni ke chung khnai malia tamke bini langma choi thangmani bagoi tei borok ni statement khnaman yagulobo puja Deborma te Sonjoy Deborma borokni hamju tongmani bisingo borok ni statement chung khnaka piaba borok ni statement khnamani bisingtui ang je khnamani bisingtui borni kok no ang clear ringjakya piaba je gothar Thaniel Deborma ni logi tongnai gothar bo bujaka bini khukdui chung khnamani hingke motamuti kok kubui sawi tongo bini kok clear motamuti boje samani bisingtui bini kok no hingke ang motamuti bisas khlaio bo bahike bujaka tam khlaika tam khai tamungkha bo joto saiknarika piaba kokhe obossi oro ni bisingo joto sle majar kotor sabo hingke
je borok bui buthanai borok jotole majra kotor borok no punishment rina nangnai borok no punishment rina nangnai je buthani rok no je safa nungtu bo pujani jaiti kuste phanungtu parani borok phanungtu borok no naitugui punishment rina nangnai tamni ke khoroksa borok ni langmano bui buthanai asuk sohosya borok butharga mane borok mother khlaika borok mother case ang thanga aboni bogi borok no je sekamo naitugui karna nangnai belekan khair mesin ja tini langma choi thangnai boni ji burui malai thangya bin doni logi thangjangmani phiaba tini bo bini langma chona nangkha au ang semano borok ni je aubaike malai thangnai rok borok ni chaya samuk khlaika ang semano phiaba tini je punai borok jotosle majak kotor borok obai khlai tongmaya tini buri bo ang buri ni kise sanai tini buri tu tui bo buri a buri sai kinari ka chung matro ekdin chiko kok samani ekdin me malai umso ekdin hamjang pore o ekdin hamjang man yagulo tini chlai malai abo bo saloya horosi a buri ni bo ang asu kok sana thangya phiaba buri ni bo onek sai eto horo amti khlai buri malai mani tesi asuk bises khaya ek dui din hamjang mani bising tuisi malai mani borok abo bo saloya horosi tini guardian naina ke guardian bo kisa care khaina mani tam khlai tong abon loge o pati mungge ani jotosle bu khamani ge tini kuni ya kroksa chukja borok thanel dewa mani langma chora nakha bin donno buri malai ne logiri thani wo tino je buri malai nai chla sonjay dewa mani ke sakaham phiaba bono logiri nai ke thanel dewa mani ke langma chokha te kroksa ke last khlai bujakha abon woi je bono buthanai borok je bunai borok no punishment ni nango lukorok ang nungthani sunamo songo dineo o jaga thanel to langma choi thangka sonjoy kothar tei o jaga puja tei bujak te bunai a charjon ni bisingo jotosle majar kotor sabo ang nangma sunamo songo jotosle majar kotor ang je nungmani bisingo hongke or je buibo thanai borok no majar kotor borkathal tui raja kamini je borok butha tongnai boni no majar kotor ni ang dineo sanamo songo tamni ke dineo borok khoroksano bui buthanai abo hai kun aino kurui abon boi borok je sakon sasti sungma samarnai asung situ jotona hambai tipar sai blog tu